Etua chirase ngencho ya mabera manne asogosiria mugaka ondie kiga Charles oyo berga korara aso mungu na Rusia mungu na babango kwandikira bwisano nande pora asogosiria mugaka ugo ekwa ya itoga ya mavuno ngo bandikira bwisato asega asbaho kwa lengia mo wanja boyo nditimbo atia mange ndaite ko basaba somo yo wanja ekera mona gane chikura kitariki 27 umutinyi 11 umwaka uyu mochoro mwana wa Chris ekera mu mabara alite gwetera mu basoko rwe bara ntwa kitega ya matanga abantu abanga so kwana kwabo bakaruchira gari mu baso igoronga mbabwate si umwana uyu ngakiya ikire toko mwachikura ai Chris na aligere na natale Nyamaiya abantu ko bari chikura. I want to ask you one thing ngoko guchukura koro mwana omoke muranje na choro tukindo moke mbono rugiri siria chi ndete kuko sabaso wanja kwa kira guchukura 27 koko apishwa gari bunge okorra banta begasi otayigopa kwa nyombe yose chinyomba chirega ige chire inye obakorra boss equally obakorra magandra maya na nande bara kulire chimotwe oko choro kera ro moke ngento kerekebe kera kwa choro moke oise kogenda wakembuna gositoira na uchesa abantu bamino igo kwangu baka kisasi kya abana bali bawo kina bono anya gotaito goseniwa okorra banta begasi ogendo bana entrepito ku county egera mutene ward ya Nyamaiya asenge njo kuliro chimotwa mbuyamono nyasaye abasesenie